Huesnan 15, Samson ta tuma vengansa riba e filisteonan. Ma despues di poko tempu, den tempu di kosecha di trigu, a sosodé ku Samson a bai bishitá su esposa ku un yu di kabritu i a bisa, Lo mi bai serka mi esposa den su kamber. Ma tata di su esposa no a lag'é drenta, i su tata a bisa, Mi a kere ku berdaderamente bo tabata odi'é mashá hopi mes, p'esei mi a dun'é na bo kompañero. Su ruman muhé mas chikitu no ta mas bunita kuné? Pa fabor, tum'é na su lugá. E ora ei Samson a bisa nan, E bia aki lo mi ta sin kulpa dilanti di e filisteonan ora mi hasi nan daño. I Samson a bai i a kohe 300 zoro, i el a kohe flambeu i a mara e zoronan na nan rabu, dos dos huntu, i a pone un flambeu meimei di dos rabu. Ora ku el a pega e flambeunan na kandela, el a lòs e zoronan den e kunuku di trigu di e filisteonan, i asina a kima tantu e bohinan komo e trigu ku tabata den kunuku, huntu ku e kunukunan di wendrùif i e hòfinan di oleifi. E ora ei e filisteonan a bisa, Ta ken a hasi esaki? I nan a bisa, Ta Samson, yerno di e timnateo, pasobra el a kohe su esposa dun'é na su kompañero. Asina e filisteonan a bin i a kima tantu e komo su tata ku kandela. I Samson a bisa nan, Komo ku boso ta hasi asina, siguramente lo mi tuma vengansa riba boso, ma despues di esei lo mi stòp. I el a mata nan sin miserikòrdia den un gran matansa, i el a bai biba den e spleit di e baranka di Etam. Anto e filisteonan a bai i a kampa na Juda i a plama tur kaminda na Lehi. I e hòmbernan di Juda a bisa, Pakiko boso a bin kontri nos? I nan a bisa, Nos a bin pa mara Samson, pa hasi kuné manera el a hasi ku nos. E ora ei 3000 hòmber di Juda a baha bai na e splet di e baranka di Etam i a bisa Samson, Bo no sa ku ta e filisteonan ta goberná riba nos? Ta kiko esaki tantu ku bo a hasi ku nos? I el a bisa nan, Manera nan a hasi ku mi, asina mi a hasi ku nan. I nan a bis'é, Nos a bin pa mará bo pa entregá bo den man di e filisteonan. I Samson a bisa nan, Hurá mi ku boso lo no mata mi. Asina nan a bis'é, Nò, nos lo mará bo i entregá bo den nan man sí, ma sigur sigur nos lo no mata bo. E ora ei nan a mar'é ku dos kabuya nobo i a sak'é for di e baranka. Ora ku el a yega Lehi, e filisteonan a bin kontr'é na gritamentu, i e spiritu di señor a bin riba dje ku poder, asina ku e kabuyanan ku tabatin na su brasanan a bira manera lino kimá ku kandela, i su kabuyanan a kai for di su mannan. I el a haña un kakumbein di buriku, ku no a seka ainda, i el a rèk su man kohe i a mata 1000 hòmber kuné. E ora ei Samson a bisa, Ku kakumbein di un buriku, monton riba monton, ku kakumbein di un buriku mi a mata 1000 hòmber. I a sosodé ku ora el a kaba di papia, el a tira e kakumbein afó i el a yama e lugá Ramat-Lehí. Anto el a haña hopi set, i el a sklama na Señor i a bisa, Bo a duna e gran liberashon aki pa medio di man di bo sirbidó, i awor mi mester muri di set i kai den man di hendenan insirkumsidá? Ma Dios a spleit e spelon ku ta keda na Lehi, asina ku a sali awa for di dje. Ora ku el a bebe, su forsa a bolbe i el a rebibá. P'esei el a yam'é En-Hakore, ku ta keda na Lehi te dia djawe. Asina el a husga Israel 20 aña den e dianan di e filisteonan.